Hem güç kuvvet dileyim ben. Ustazlarına, şokucularımıza Melis Bey'ini bölüp okuş kitabını aldılar indi. Şu bulgan yeni yokuşlarında, işlerinde, gelecekte hemesine muvaffakiyetler dileyim ben. Ve şu bayramlar bilen yine bir var, tebrikliyim ben. Açıkta bir ilan edelim. Oh,
qo'yganda qadam, kim baxt etgan nuri ziyoni, sizga hamroh va yaqin hamdam, kim sizga keng ochgan dunyoni. Qadrdon Alif Bek Shobir, Qadrdon Alif Bek Shobir. Bilim bergan bizlarga, jad jo'g'il qizlarga, har bir so'zda asal bor. Bu bayram sebepçisi, bilimler poydevori, ma'noli shirin so'zi, kanalif bening o'zi, alif beni chaqirsak, baravar qarsak chansak. Alif bejon kelaqol, alif bejon kelaqol. Assalomu alaykum aziz ota-onalar, qadrli bolajonlar, bayram shodlik muborak, chin sog'lik muborak. Kitobman, alif beman oftobman, nur taratib qalblarga, do'st bo'ldim men sizlarga, savob chiqarib mendan, so'rab ko'rayin sizdan, alif bejani ishtaha, yeyman o'xsan! Balli ey dili oqlar, fan bilimiga chanqoqlar, minnatdorman sizlardan, baxtli o'g'il qizlardan, yana savolga qaraysiz, qay tovushlar bilasiz? Tovushlar, ulli undosh! Thank you.
gel, sənki qulağına dəndən düşmənə. Mən haq emas, bəyən yeməyən sözünü qanun qızmada bir şey qasam, xəfə mən də, bəqsa, sözü də. Həmədə yox, həmədə yox. Yedi davət Romalı məsələti gəl. Yeah.